Iqnyir yawqha navluf-anr uqduq taq ma arlawq. Arjeq ngar parbi paf tiqpov le-a de. Aqduimaf yawqjawr navluf arlawq, parbi paf heu ya anr nga arlawq. Nyir deuq nymr sarkaq aryamq nar, saqlaq ma burdov aer lof-aer yawqha naeq-aer tiqjawr-iq maqcaevler ni anr-eu heu tiq hmq ya jav nga arlawq, parbi paf heu. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr jawr nga, ngaq tsawrmyanr nar ni laer kur-awr nae yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr nmr ma arlawq. Yawqjawr yawqha nar saqlaq ma burdov naeq-aer yamawr mae lawr. Nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, laqkhaq caer nya yaerdawq nar-eu sardawq ghoe aryamq tiqpov par keuvlar-awr nae, yawqghaq navluf naeq-aer yamawr jawr-eu mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir yawqha navluf khawfni aernaeq mawf mir-a arlawq. Nawmaf yawqjawr navluf yaerdawq khawqnymr pawnae kharjanr dovlaf laer gar dawqtawvluf cantae cantae hawnaeq laf-awr nae, tersar maqgaq lar nya laer khawf aernaeq laf-eu uqtaf, aqjox-aer muiqdav larni ngaq ha laejae nyani aernaeq naeqlaf-eu yawqjeq navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae nymrcif khawfni aqyuif nyir deuq-or, anrlar dzeur-euq nar arlawq, anrlar dzeur-eu deuq nar tif laer khawf bofnaeq laf yawq arlawq. Hawr nae tif laer maqbof nya de laer aer jawr nar khawfni arlawq, laqma lor, arjeq or laer nuima arbar lor laer toeqdav naeqlaf arlawq. Aqyuif nyir deuq-or nae, nawmaf nae toeqdav naeqlaf-eu teu hawq ngaq ha maqya mawr ngae ghaq pyeuf mir-a laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf hageuf ma arlawq. Nymrcif laqkav hmq-anr hawnuiv yawqha navluf-anr khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif khawfni nawq ha maqhaw ngae tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya khawf bofkhof naeqlaf yawq laer sar jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae guiqlanq bi sar caw mawf nyiq jav nar khawfni aqyuif nyir deuq-or, bofnaeq laf nya mae de. Heu nymrcif yaerdawq nar sardawq aryamq heu arsaq saq-ir ngae guiqlanq sar caw jeq khawf jav ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Ngar nymrcif khawfni dawq nyiq jeq nae ngaeq ma. Aqyuif nyir deuq-or nae aqkar dawq nae ngaeq lof-aer manq dawq nae khawfni arciv ngaeq ma arlawq. Manq paw jirjav nae jawr nae hawdeuq khawfni jawr-eu mirnae lawr. Teumirnae ngar manq dawq nae khawf arciv kur caw jeq pyeuf ma arlawq. Tiqnya aqdui yaerdawq nar sardawq ghoe aqsiq siq maqpaf wen per nae daqma wer siq nyiq kof maqnar yar siq nar ghof coq sov baq laer lor. Sheu saq perkawq baq laer sheu saq nuikhanr saertav ciq baq laer lor. Aqmyanlar tsawrmyanr lor-eu tiq aqkaq Irish garni lor nae aqsiq siq dair ma, paqweq bidawr ma, cir bidawr ma, aqtaq jar yar la maqjar yar bur la sov bidawr ma, aqcaf nyaq per nae dawr nae jersur teq nae bidawr, tsawrmyanr lor aqsiq siq dair ma, lor arcaer ler le shir-aer sov laer aqcaf per lor yar baq laer lor. Bidawr tiq aqkur cir ni nae, baqma bi paer ni cir nae tuv yar siq dair gawr, baqma lo nar le laer tuv yar siq dair gawr, surtanr siq cae nae aer mya shir laer, yaer per lor yar baq laer lor. Tiq aqsiq siq aqsur ma, surtanr per laer aqsiq siq laer shir baq laer, daqjar mawr laer yar siq dair ghof perkawq baq laer, daqma mir siq yar siq dair ghof laer jersur teq jan pyawr cae baq laer nawr tiq-a ni. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nymrcif khawfni arlawq, yawqjawr navluf aqduimaf dawqcar narhaq-awr nae sarkir kaq-awr narhaq-eu uqtaf, ghaq biflar-eu saqlaq ma khawfni larkeuv dzeur mae arlawq. Ngaq maqkur taq lof larkeuv dzeur mae hawr nae, aqduimaf nymrcif khawfni tiqjeq sar tiqjeq mr-aer shar-ir ma laer kurcawq jeq pyeuf ma. Nymr heugar nae arlawq, aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf dawqcar narhaq ler-awr nae sarkir kaq ngar tiqkawv lof-aer narhaq ler ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Ngar paqlaq ni nawr shaq gar lar mae. Nawr cardawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawr dovlar ni ngar ghawqshaq gar lar mae. Miqyaer ngaq zawr ma-ir gaq mae. Yawqnan navluf ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzoeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzoeqle-eu maqbaw-a. Ngaq paqlaq ni nawr ghawqshaq gar lar mae. Nawr cardawq jeq ngar sheuqghae luf mae. nawq guiqlanq ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr ma-aer gaq mae. Yawqnan navluf ngaq can-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer ngaq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gar dui-eu maqbaw-a. Miqyaer muiq, yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gar dui-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer muiq, yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gar dui-eu maqbaw-a. Miqyaer muiq, yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gar dui-eu maqbaw-a. Nuima saqlaq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav tsawr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawmaf dovlar nawr sheuqghae lar mir-a, nawq-euq shaqdawq iqbov paqshaq dzae-a, yaqkuv yamawr-awr le ngae Ngaq nuima saqlaq-awr, ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nawq dzawr gar nya-awr nuima Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar aqpir ceuq muiq laer ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-eu ma. Ngar mawsaq mq jawr ngae, Aqkaqyaq hawr nae-euq danrtav-eu tsawrhaq nar yawmyaq mirnae, Aqkaqyaq-anr baenae ngaeqdoer-aer-eu keuvmya laer maqjawr-a lawq. Aerkhawf ni ngar pov haw caw dzaw-ir ngae, Aqkaqyaq yawcuiv-a, danrtav yaq yawcuiv-a. Aernar taqnan taef maqngeur, ngaq nae dzaw-ir-eu hawr ngeur nar, Aqkaq ngar tiq ghaq taef-a. Aqcawq ngaeqdoer lar-eu khawf ni yawmyaq jawr mae. Laer nar aqyawfmaf sanqbof dzaw ghaq ngae, sanqbof dzaw-anr maqjav ngae, aqyawfmaf jirbaq dawr-ir ma laer cawq lar-eu mae. Aerkhawf ni ngar nar maqdawr laer ni, ngar Kalizaq pyeuf mirnae ngar maqdawr laer. Laer nar, ngar ngaq da lof-aer maqpyeuf mawfnya laer ni, ngaq da nar jirbaq dawrdawr-aer kharngeur gar aqcawq naeq-aer diqdir caer can mirnae ngar ngaq da lof-aer maqpyeuf mawfnya laer ni. Ngar tov lof-aer jirbaq maqdawr laer tiqjaw nyiq jaw byanni tov lof-aer aernaeq, Nar ngamaf cawq nar ngar maqdawr nga laer paqma dir janr ler mae. Gawr nae nar ngamaf cawq ngar bae nae jirbaq dawr-aer ma laer cawqlar ngae, ngamaf cawq tiq ghaq ngar maqdawr-a laer ngaq-euq dan aerdan naeq ghaq pyeuflar-eu mae. Khoernar ngar pawpaw sawq davler ngae, gar yamr jawr-ir-aq, gar yamr jawr-ir khoer, gar mr jawr-eu aqyuif ghaq kur pyeuf ha Kalizaq maqngeur-a. Gar mr-eu nar 8 mawr nae 5 mawr keuvni uqcif paw keuvni mr keuv-a. Aerkhawf ni jirbaq dawr-eu nar 9 mawr hawr nae 8 mawr uqcif keuvni teughaq keuvni dawr keuv-a. Gar ngamaf cawq nae mr-ir mirnae ngar tiq ghaq taef-aer uvler nar ghawqni maqmuiq mirnae, ngar aqyawfmaf nae dawr-eu ma. Aerkhawf ni ngar jirbaq maqdawr-aq, aqyuif ghaq nar ngar bae nae jirbaq dawr ma laer cawqlar-eu mae. Aerkhawf ni ngar nar maqdawr laer ni, ngar Kalizaq pyeuf mirnae ngar maqdawr laer. Aerkhawf ni ngar pawpaw sawq-awr jawr mirnae, aqli kawv par ngeur mirnae jirbaq maqdawr nmr maqngeur nga laer aqyawfmaf tuvlof noeq mae. Gawr nae nar tiqjaw nyiq jaw byanni aqyawfmaf ngar bae nae jirbaq dawr ma laer tuvcawq-a. Aerkhawf ni ngar maqdawr laer tuvlof noeq nar, aqyawfmaf jirbaq khardawr ngae, aqyawfmaf tiqjeq yeur beu naeq-a ngar bae nae, namkhov maqaer, namtsawr maqaer tov tiqjeq yeur nae ngar bae nae tuvlof bidawr-a, ngar jirbaq maqdawr laer siqnya dzeur-eu mirnae. Nar aqcawq ngar bae nae khar cawqlar ngae khawf ni, ngar jirbaq maqdawr laer aqyawf aernaeq-euq mae. Laer nar, hawqnaq naq arnan bi naq-euq mae. Janrnan dzeur-eu tiqnan nan-anr nae ngaq nan-anr keuvni teukaq-anr bae bicaer-euq mae. Aerkhawf ni ngar janrnan ngaq nan-anr bae nae caer-eq. Aqjeq mirnae aernar ngar Kalizaq pyeuf mirnae ngar uqduq nymr bae nae uvler mawfnya laer nae, aqyuif ghaq nar ciqpyawr nae ngar bae nae hawle-euq mae. Aqmaeq pov nar ngar maqbi geuf maqgeuf nya jeq nga laer tuvlof noeq. Aerkhawf ni aqyawf ciqpyawr ler nae geufnya mae laer tuvlof-aer. Nar, gawrdan-anr gar mr jawrluf ngae, ngar bae nae yagaq lar-eu nar, aqyawf nar, kaqyaq-anr maqaer, danrtav tsawrhaq maqaer, tuvlof ngaeq dur yagaq lar-eu mae. Aerkhawf ni ngar bala smr siq arghaq ni gar mr jawr-awr nae aqyawf tiqdawq narhaq lar-eu mae. Nawr aqjeq tsawrhaq-aer laer, nawr aqgeu dui jawr-aer laer. Nar ngaq naeq aernaeq-eu nar, ngar aqkaqyaq ma, ngar danrtav tsawrhaq ma laer aernaeq-euq ma. Nar aqyawf aer-eu nar, ngar iqbax sarpaeq mar de laer, ngar aqkaqyaq bae nae tuvlof-aer noeqdoer nae tuvlof ngaeqdoer-eu laer. Nar dzeurlaf ngae, ngamaf cawq oerbar gar ler nae cawba ler-euq ma. Aernar ngamaf cawq tiqdawq aer-eu nar, aqkaqyaq bae nae tuvlof ngaeqdoer-euq iqbax sarpaeq ma laer, ngar aqkaqyaq danrtav yaq cawq nawq-anr maqngeur nar tiq ghaq maqcawq haw laer tuvlof aer mae. Ngar ngaq sarkir heu nae yawqha navluf-anr ghaq bif mawfnya. Maqtaeq yawhuiq 5 nyir 20, aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq pirma hawr Paqliqsaer navmaqtser maqmyaq dzaeq-awq law nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le-anr aer-eu maqawf-a. Aermawf-eu jeq nar, dzaqyaef dawryaef kharngeur-eu jeq dzaq-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq gharduq-aq aryaer huiqdzaeq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdui Kalizaq pyeuf-eu-aq, dzaqyaef dawryaef kharngeur-eu jeq tuvlof dzaq-eu-aq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a. Laer nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq khawf maqngeur-a. Ngar khawf ni jan ma. Nawmaf khawf ni ngaq-euq lof-aer puq-awr mawr-eu taef-a. Ngar ngaq-euq sarkir heu nae nawmaf-anr bae nae ghaq bif mawf mir-a. Yawqha-euq cawq cawqlar ngae, jirbaq dawr-ir ma, dawqdae ghaq-ir ma laer cawqlar ngae, yawqha ya tserpav birpav nya-eu mae. Nar yawqha cawq tuvlof cawqlar ngae, maqdzaq maqdawr maqir maqlar laer tuvlof-aer maqsaqdawr ni ya aer caev peuq mae. Teumirnae yawqha navluf-anr heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer aqdui daefdav le kar-eu. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav. Uqshoe arlawq, aqyuif nyir deuq-anr iqbax sharpyaeq mar de. Heugar ngaq ha nymrcif laersoq janrneuq gar arlawq, ghaqfaq aercif garkawv jav mirnae arcif tiq tiq kaq kar-aer nga arlawq, aqyuif nyir deuq. Ghaqfaq garkawv jav mirnae yawqha navluf khawf ghovshaw naeqlaf mae laer khawf jan ma arlawq. Uqshoe dawqcar hawr-eu arlawq, aqnyir uqshoe sarkir kaq-eu ghaq nar aqnyir saqlaq aqnyir arpir-a arlawq, aqyawf nar yaerdawq kawqnymr-anr jawr nae, yaerdawq kawqnymr-anr tiqkhof dzaeq nyiq khof-aer ghaq ni gar mr-awr nae nymr-aq lafnyir peuq-ir dov nae gar mr nmr mae arlawq. Aqyawf sarkir yagaq ngae, aqduimaf ghawqmya pov tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf mr taf ngae, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, maqjan tsawrhaq laer khawf ya aer nga lawr. Mr taf ngae tiqjawr yawdui ma-aer, shaqyanq jeq khawf ya tanqpuq mae arlawq. Hawr nae, dzeurlaf ngae nar beu, aqkaqzaq laer aer nar, aqcawq ghawqmya jeq hawteq gar yadaq, aerdoer gar-awq yadaq khawf jav mya lawr. Nar ngaq ha, ngar jir ngar mameuq-anr jawr nae huiqlar nae aqkaq nar gaq jir maqgaq haw-aq laer, aqkaq aer teu tsawrhaq laf laer narhaq lar mae. Tsawrhaq ngeur maqngeur ngaq haw laer naeq maqnga jir lawr. Awrjeq, aqyawfmaf nar tiqjawr maqgaq haw mirnae khawf ngeur laer, aqjox ghae gar jawr nae, paqmar dir jawr mae laf, paqmar dir jav mae laf laer narhaq lar-eu deuq khawf ni jawr mae lawr. Khoer dzerdzaq-anr nae yawmuiq dzerdzaq-anr nae hawnaeq laf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr lof-aer, yawdoer dzerdzaq-anr nae khawf hawnaeq laf-awr nae, ngaeqdoer naeq aerdoer naeq khawf yapuq yamawr mae lawr. Aerkhawf ni, aqduimaf tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf ngae, aqkaqzaq laer Miqyaer nae bae-awr nae, aqkaq tsawrjeuq bipyeuf le ha. Aqduimaf Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Yeqsur Kali hageuf-eu Miqyaer dawqpae taq-awr nae aqgar jawr khawf, maqjan tsawrhaq nae mr taf shar taf khawf, hawr nae aqsurghaq nae ya mr taf khawfni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr nar yawqjeq navluf-anr ghaqler mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Iqnyir deuq uqshoe aqnyir arpir nae sarkir kaq gar yagaq lof-aer yawqha navluf khawfni ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Aqnyir nyir deuq arlawq, ngar pardmq tiqdmq garkawv arciv aer ma arlawq. Pardmq heudeuq nar bawle zale pardmq arlawq. Heu nar jawrnan ngae nan aqda saqlor arjeq guiqlanq dawqmaeq gar cantae cantae haw deuq nar nmr-aq siqnya taef arlawq. Hawr nae myaqmyaq tiqpav pardmq hmq-anr maqsiqnya maqjawr-a laer khawf noeqtmq ma arlawq. Pardmq hmq nar yawduirma meuq pardmq pyeuf mae arlawq. Daefzir bawle zale daefzir nawr ngaq-euq daefzir lafkhoer guiqlanq saflar paw dzerdzaq-awr nae tafler-awr nae arsiq yasiq le garkawv lawr, arsiq ghoeqsiq garkawv laflaf aerkeuv taq-euq yawma ma laer aerkeuv taq pardmq pyeuf mae arlawq. Heudmq-anr dawqpae taq-awr nae aqda saqlor jawrnan nan nar Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bif mae arlawq. Jawrdeuv heujawr nar jawrdeuv oeq laqkhaq caer nya daefzir-anr maeqlar mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-anr par kur cawq mawf mir-a arlawq. Jawrnan ngae nan aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar khawfni cantae nae hawnaeq laf-eu deuq khawf, guiqlanq huiqma hawr nae yawshuif shuif laer heujawr hawr narhaq lar ma laer noeqcaev nae narhaq lar deuq khawfni kur cawq ma de arlawq. Jawrnan ngae nan tser laf-awr nae tser nyiq laf keuvni aqda saqlor arjeq guiqlanq dawqmaeq jav mae laer aernoeq nae jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq heudmq nar arlawq yaerdawq khawqnymr jav mae. Pardmq heu tiqdmq-eu 100 baf. Aqyuif nyir deuq meuq-anr oeka ngae pardmq geufmawf nya laer nar khawfni, yaerdawq khawqnymr oe-anr nae yeurli nya mae arlawq. Hawr nae maqngeur nar geufmawf nya laer aernar khawfni, โทรศัพท์ nae khawf tov le-awr, nymr ngaq ha ma ไลฟ์สด ngar hawnoeq ngae, pardmq hmq geufmawf nya saqlaq ma-awr laer khawf bof-anr naeqlaf nya mae de arlawq. Tsawrmyanr jawr kur-eu laer lawr nar, oeka ngae, tiq ghaq paq nae siqnya oeka ngae jawr nar-awq ni, yeur-anr naeqlaf de laer khawfni, aernaeq laeq nya mae de arlawq. Teumirnae pardmq hmq yawduirma meuq pardmq pyeuf mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae iqnan nar beu, jawrnan nymr nyiq nan ngae mir yaerdawq nar sardawq ghof aryamq jav nga lawr aqyuif nyir deuq. Nyiq sawq cif nar khawfni, yaerdawq kawq-eu tif pardmq-anr ghoe-awr nae saqlaq arsanq-eu guiqlanq dawqmaeq gar aqduimaf tiqkawv lof narhaq ma laer khawf kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Nyiq sawq cif shiqmor gui-anr nae danqbae mae arlawq. Hawr nae jawrnan janr oeq nan ngae mir Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer yaqguq aryamq taqdov taq-awr nae, jawrnan janr oeq mir ngae mir khawf yawjawr navluf jav lof-aer heujawr khawfni jav ma laer kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Yaerdawq khawqnymr jawr-eu yaqguq deuq aqyawfmaf aryamq taqdov-awr nae, yaqguq aryamq heu-anr ghaq bif-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Teumirnae yawjawr navluf hawcaw yaqguq yadeuq maqaer, aqda aqma deuq maqaer, heujawr khawf jav-awr nae nar, yawshuif hawlar-eu deuq khawfni, yaqguq aryamq-anr khawfni hawlar-awq laer khawfni kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Jawrnan nan nar awqsoer aer lof-aer aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar tiqkawv lof narhaq ma laer khawf kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif arlawq, ngar heulof ngaeq ngaeq jawr heu nar, aqyuif nyir deuq khawfni, anrlar nmr deuq khawfni anrlar luf nga arlawq. Nymrcif haw naeq laf-eu yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq ha ma ghawqmya pov ghaqfaq garkawv jav, aqjeq garkawv jav lar khawfni ghovshaw naeq laf-awr nae, cantae cantae haw naeq laf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir deuq ABS oe khawfni jawrle nya mae laer kur cawq mawf mir-a. Saqlaq ma burdawq-anr tov-awr nae khawfni, ngaq-anr ABS oe jawrle mawf mir-a. Yaerdawq khawqnymr-anr ABS aqgeu ngae pan la, kar teu armyav la, aqjox la laer siqduq mawf-awr jawrle mawf-awr nae siqduq mawf nar saqlaq ma burdawq-anr khawf tov nae narhaq le nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir deuq ABS smr khof awqni pan khof nyani aqduimaf tiqkawv lof nuima gui-awr nae guiqlanq shar kar-eu laer kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Noeqtmq ma arlawq. Heukhof lafkhoer khawf pan nyani laer Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf nuijan-anr nae shar kar-eu laer kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Heugar nae nar aqyuif nyir deuq nymrcif aqduimaf-anr Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae ghaq biflar-eu saqlaq ma-anr bae tiqkawv lof aqduimaf tiqkawv lof hageuf ma arlawq. Aqyawf nar saqlaq ma miqbya laer kur mae. Uqduq tanq mar de saqlaq ma miqbya-or. Jawrsar dov mya de. Saqlaq ma miqbya aqyawf nar khawfni yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mrnmr saqlaq ma tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Heugar nae nar nymrcif aryamq aqyawf Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Teumirnae saqlaq ma-or, nymr nae nar aryamq heu saqlaq ma-anr bifnaeq mar de. Guiqlanq huiqma de arlawq. Saqlaq ma niq nir khawf guiqlanq huiqma arlawq. Aqyawf pirtiq kawv geuf naeqlaf nae-euq iqnan khawfni Tiqgar maqle-anr minav nae-euq yawqghaq navluf dawqcawq puq ma laer aer ma arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-euq guiqlanq baqda barnae-euq iqnymr civ khawfni tiqmir yamawr joer lar-euq mirnae guiqlanq huiqma laer nar yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawq. Irkanr jawr nae hawnuq deuq tiqkawv lof-aer-euq lar-anr nae maqngeur nar khawfni cae naeqlaf arlawq. Nar soeqpav saqlaqma ni ni nae aer-eu lof-aer-euq tersar aqjox ghae nya gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawfni bof khof lef nae nya mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr yaerdawq khawf nymr jawr deuq khawfni lavsav dav nya paq-aer laer-euq heulof khawfni aernaeq mawf mir-a arlawq. Nar mirnae nymrcif ngar ghaq biflar-eu laer aer nar, ghaq biflar-eu laer aer nar ngaq nar arcuiv maf-eu jeq nya, arjeq saqlaq saqma khawf maqkeuv ler mirnae arlawq. Ngaq nae ghovshaw-eu aqjox lof ghovshaw le laer-euq, heugar paw dzerdzaq nae-euq ghaq bif-eu jeq ngaeqlar le laer khawf aer nya mir-a lawq. Aqjeq mirnae nga nar ngar aqnymr nymrcif ngaq nae-euq ghaq-eu jeq ghaq biflar-euq pardmq nar, yaerdawq khawf tif arlawq, saqlaq lof-aer dzer nae-euq bofdov taq-euq saqlaq pardmq tiqdmq pyeuf mae arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, heugar heudmq nar, aqjox-euq aqjox ghae nga aernar, saqlaq maqaer, saqlaq ma maqaer, yawqha-euq Kalizaq armur aqjox sheuqghae nya paq-aer nga maqngeur nar khawfni, aqjeq ngae mae paq nga, maqnoeq dov shuir nya laer aernar khawfni, yaerdawq khawf nymr aer nae-euq saqlaq pardmq mq yeurle nya mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, saqlaq lof aqyawf janr taq-euq tif-ir nae-euq tif-ir nae laftav paw nae-aq, aqjox-euq yajanr la laer nga nae-eu ya-euq nar, aqnymrcif garkawv 28 nga arlawq. Aqjeq garkawv nae nga nar, tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf-euq laer aer nga lawq. Heugar heu iqbax zarpyeq ma arlawq. Saqlaq maqngeur nar saqlaq ma nawqha maeq-eu aqjox ya maeq la laer maqmaeq nya nya laer noeq nar khawfni yawqha maqnoeq dov shuir nar, heugar heudmq yaerdawq khawf nymr khawfni yeurle nya mae lawq. Nymrcif-aq, iqbax sarpyeq ma lawq, myajeq pyeuflar nya. Nar khoermirnae, yaerdawq khawf tif heudmq taef-aer maqngeur, sheuqba saqlaqma ni nae-euq bawle yale-euq pardmq khoerdmq taef-aer khawf maqngeur, ghawqmya jeq jav mae lawq. Dawqcar pardmq khawf jav, nawqha sanqbof khoer hawqgm sanqbof nae bof-eu khoerdmq geufmawf nya laer nar khawfni, hawqgm sanqbof nae boftaq-eu bofdov taq-eu dawqcar pardmq khawf jav mae lawq. Maqngeur nar nawqha hawqgm sanqbof nae khawfni maqgui nya lar nya siq-aer nar khawfni, yawoer deuq nae boftaq-eu khoerdeuq khawf jav mae lawq. Khoermirnae sheuqba saqlaqma ni nae aer-eu lof-aer yawqha maqdan nar, maqngeur nar khawfni yawqha pu jawr deuq yaerdawq khawf nymr paw oe-a jer laer yagaq nar khawfni geufmawf nar, aqyawf ha-anr faq-aer nae-euq bi yeurle nya mae lawq. Khoermirnae, aerkhawfni aqnymr sarkaq nar, nargawr heu baqda bar nae-euq lar-anr nya mae laq, maqngeur nar khawfni aqjox yajanr la geufmawf nar laer khawfni tovle nya taef-a lawq. Khoermirnae, yawqghaq navluf gardeur oe-anr ghaq oe-anr nae-euq yeurle maqaer maqngeur nar, tawqzaq tuvle nae-euq ngaeqcawq le maqaer, khoerdeuq yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Nar-eu mirnae, aqnymrcif ngar yaerdawq khawf-eu tif heu hmq nae-euq garkawv 28 tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-euq heugar hmq nae ngar danqbae ma arlawr. Tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf-euq heu aqjox-aer nga nar, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf heugar deuq arbar-eu barmawr ngae aqjox noeqlar nya. Haqlo jav nar-aq, heugar heudeuq tsawrhaq shif ghaq, shif ghaq laer aer-eu gar heu nar-awr, marmar dir aer lef nar khawf ni heumyavni maqtser jav taef arlawr. Haqlo tiqlo laer daeftaq-aer nae jawr-eu teu khavbae tiqjeq pyeuf lof dur nga arlawr. Iqnyir daq aqjeq mirnae nga nar, aqdui ha heu yawqha armur maqngeur nar, yawqha-euq Kalizaq maqngeur nar, yawqha yawqjir khawfni garkawv ghawqmya jeq jav taef-a. Aqjeq mirnae nga nar, tiqghaq tirghaq nuinoeq maqdur ler, tiqghaq tirghaq nuidur nuilov khawfni maqdur ler laer ghae mirnae, khoermirnae garkawv heugar heu aqjox janr nae-euq shawqnya paq-aer nga laer, yawqha tiqkawv lof jawrtaf ngae, daeftaf ngae maqngeur nar, aqyuif huiqdzaeq-eu yawqha tiqkawv lof-euq garkawv heu dovlar-eu mawr dzaeqdzaeq nar beuq, yawjeq majeq yawqha paeq-aq maqngeur lawq. Yawqha-euq องค์กร laf maqngeur nar, yawqha gar mr มูลนิธิ laf yawqha nae jawr-euq gar tiq ghaq tirghaq maqdur ler mirnae, tiq ghaq tiq ghaq jawr nae oe nae mrle-euq mirnae, nuinoeq khawf maqdur ler. Yawqha-euq nuikhanr heulof geufmawf nya, maqngeur nar ngaq nuinoeq heulof geufmawf nya ler laer aernae, garkawv dovlar-euq yawhuiq huiq laer dovlar-euq nar, teu-aq, yashaq mir-a arlawq. Aqjeq mirnae ngar nar, dzeurlaf ngae ngar khawfni tiq ghaq ma. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aernar, ngar-aq, Kalizaq pyeuf nga laer-aq, murler-ir lawqmur, zaqdeuq lawqmur heulof heule laer ngar-aq maqnoeq taq arlawq. Aerkhawfni heu Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf mirnae, Miqyaer ngaq-anr gardeuq bijawr le-euq heu, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aerkhawfni gardeuq jawrle-euq heu, garkawv maqjav laf laer nar khawfni maqngeur ya arlawq. Garkawv jav mae. Aqjeq mirnae ngar nar ngar-awq yawshuif nar, jawrduq jawryar khawf yawshuif, cawqdeuq khawf yawshuif laer ghae mirnae-euq, ngaq nuinoeq tiqjeq-anr nar, ngar nar yawshuif jawrle nar lawq, aqcawq maqngaeq cawq lar nar ngaq gharduq nar ngar khawf maqngaeq cawq-ir laer heulof noeq haw le arlawq. Aqjeq mirnae nar ngar aqyawf ha maqsiq nya beu, aqyawf ha ngaq-anr jawrgar jeq ter ya lar laer heugar hmq nuinoeq-anr mirnae arlawq. Nar mirnae, heu nar yawshaq mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq aerkhawfni, aqduimaf tiqkawv lof-aer-euq gmr nae, tiqkawv lof-aer-euq cawba nar, khoer-aq garkawv khoergar khoer-aq arhir taer pyeuf-ir nae-euq, สุดท้าย nar beu, garkawv khoergar khoer shawq nya nga lawq. Aqyuif aqnyir deuq khoermirnae aqduimaf Jarlif-anr deuv gar hmq guiqlar ma arlawq. Jaceuq deuvma 133 deuvyaq 1. Hawsher, maernmr deuq nuima gmr-awr, tiqgar taef-aer jawrtaf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Heugar hmq Jarlif-anr deuv heugar heu deuv arnavni muiq maqsiq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, maernmr deuq laer aernar khawfni yawqha aqma aqda, aqma aqda tiqda yaq tiqma yaq taef aer maqnga lawr. Kalizaq yawqghaq navluf yawqha Kalizaq deuq khawfni maernmr deuq laer kur nya taef arlawq. Aqyuif aqnyir deuq nar maqngeur nar khawf yawqha cawq sanqbof jan yaq-anr nae cawqlaf khoer khawfni maernmr laer kur nya taef arlawq. Nar khoermirnae aqjeq par noeqmawr lar nga aernar, วันจันทร์ ngae nan, mirnan nga lawr, mirnan-eu gar yaerdawq khawqnymr siqkaq-awq maqmawr lar minav, maqmawr dzoer lar minav nae-euq ICANN laer ประชุม jav laf. Nar mirnae ICANN gardeuq ir ghaq nae ประชุม nga nae gar yaerdawq khawqnymr mawflar nae-euq ประชุม siqkaq-awq laer jav arlawq. Nar khoer ประชุม siqkaq-awq laer jav khoer saqlaq lor yaerbof heudeuq yurlaf-ar nae-euq maeqnaeq laf arlawq. Aqjeq yawnymr nymr laer nar, heugar heu mawrlar heu aqjeq nga laer nar, laqkhaq caer lar tiqjeq aqnymr Aqkaqzaq gharduq ghawqmya-eu องค์กร nae-euq lar nae-euq Aqkaqzaq gharduq laer noeqkeuv nae janrnaeq laf heugar heu-aq, laqkhaq yawr caer lar paq-aer nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq nar khoermirnae Jarlif-anr deuv heudeuv nar, yawmuir paq yawduir ma-aer muiq-eu Jarlif tiqdeuv nya arlawq. Nar khoermirnae ngaq-anr khawf lor noeq lar nya. Ar laer ngae ba dzeurlaf ngae, ngar gar mr cawq, กรุงเทพ meuq-anr mr-ir ngae, cawq ghawqmyani jawr nga laer-a. Aerkhawfni tiqkawv lof gmr ler nae tiqkawv lof aqlaf caf taeq-aer nae janr-eu taq maqpyeuf ler haw-a maqmawr haw-a laer heulof noeq lar nya lawr. Nar khoermirnae gardeuq yaerdawq khawqnymr jawrlar nae tiqghaq tiq ser saq-aer maqngeur nar, tiqghaq tiqjer dzaq nae ya nyaeftaeq khawfni, tiqkawv lof-aer laf nyaeftaeq-awr nae, nar tiqkawv lof-aer mrdav shardav lef khoergar khoer yamawr mirnae-euq, yawqha khawfni ya สัมผัส yawqha khawfni maernmr nae yamawr mirnae khoer hmq-anr laqkhaq caer lar nya nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Nar khoermirnae heu-aq, jaceuq heudeuv aer lof-aer-euq aqduimaf tiqkawv lof-aer gmq nar, arnavni hawmuiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae nga laer heugar hmq-anr ghaq yawmuir paq yalar nya lawr nga lawr. Nar khoermirnae-euq aqduimaf gar mr taf, mr taf ngae tiqjawr aqjeq maqkaq, aqjeq-aer ya nyaeftaeq nae ya mr khawfni, aqduimaf heugar heu tiqkawv lof-aer gmq nae mr nar yawqjeq navluf pyeufler nya mae laer tov lof-aer ghaq bif mawf mir-a lawr. Nar aqduimaf naqba tif-ir le anr ma lawr. Aqjeq nga arnar, cawqcawq taf ngae, tiqghaq tirghaq yawmuiq-aer siqnya lar-eu mae laer aer-eu hmq lawr. Cawqcawq taf ngae, tiqghaq tirghaq yawmuiq-aer siqnya lar-eu mae. Heugar heu nar, arbar heulof haerdov taq-euq heu khawfni, cawq-awr taef-aer maqngeur nyiq-or. Kalizaq armur maqngeur nar, yawqha yawqjir miqsawr yaq-anr maqaer maqngeur nar, yawqha maernmr พี่น้อง laer khawf aer nya nga lawr. Khoermirnae-euq aqduimaf heugar heu mawrlar jeq dzaeq nar aqduimaf โรงเรียน ir ngae khoer ir ngae aqduimaf cawq jawr-eu teu ghawqmya ghaq jawr, aqli khawf jawr, aqbur khawf jawr nar, yawqha nuinoeq khoer tiq ghaq tirghaq maqdur ler. Nar-eu mirnae cawq khawfni nuima yawmuiq khawf jawr, nuima yawdoer khawf jawr taef-a arlawq. Nar-eu mirnae aqdui ha teu cawqcawq ngae aqjox siqnya nga. Cawq-eu ghaq nuima aqjox ghae la, maqngeur nar cawq-eu ghaq aqdui ha aqjox ya anr ler la laer, aqjox ya ngaeqcawq ler la laer garhmq khawfni aqdui ha yasiq nya nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nar-eu mirnae-euq cawq laer aer nga laer-aq, aqbur taef-aer-euq lavbaw taq-aer nae cawq-eu maqngeur. Aqli taef-aer lavbaw taq-aer nae cawq-eu maqngeur. Nar-eu mirnae aqli hawr nae aqbur tiqkawv lof-aer-euq cawqcawq taf nyani nar, yawmuiq jeq aqjox-aer dovlar nga laer heugar yasiq nya nga arlawq, aqduimaf arlawq. Nar-eu mirnae ngar dzeurlaf ngae ngar khawfni sanqbof jawr yaq tiq ghaq pyeuf ma. Nar-eu mirnae aerlef nar khawfni aqli khawf jawr, aqbur khawf jawr nar, aqcawq beu aqnymr beu-euq burli laer khawf jawr lar-aq nga lawr. Khoer khawf jawr ma. Nar-eu mirnae ghawqmya pov cawq-eu baqda barnae-euq maqghovshaw nya-eu maqngeur nar nuima paer-euq khawf jav mya. Nar-eu mirnae aerkhawfni dzeurlaf-eu jeq bi dzeurlaf-awr nae-euq aqdui ha heugar heu yawqha puq haw mawr haw laf-euq aqnyir deuq-anr nawr lmr lanqlaq ngae aqduimaf aqjox janr nae maeqnaeq nya paq-aer nga laer garhmq aqduimaf-eu gar nga arlawq. Nar-eu mirnae aqnymr nar-aq yaqdeuq สื่อโซเชียล aer nga lawr, มือถือ lmqmr javlar, cawq deuq khawf de โซเชียล pawnae pov maqngeur nar khawfni yawqha-euq cawq aernar aqbur aqli taef maqngeur yawqha cawq เป็นแฟนกัน nya. Aqnymr ngar jaeq par par taqnar ngaq siq aqyuif aqnyir nga nar หาคู่ หาคู่ในเน็ต หาคู่ในเฟซ laer khawf javlar ngaq aqyuif aqnyir. Khoermirnae aqnymr sarkaq nar yawdui ma guvlar-eu paq-aer ghae nga de arlawq. Yawqha yaq aqbur aqli maqaer jawr nar lawr. Nar-eu mirnae-eu gar heu สื่อโซเชียล gar hmq yawkhav khav-eu yahaw nga arlawq, aqduimaf-euq aqbur aqli deuq arlawq. Mirnae aqduimaf Jarlif tiqdeuv hawlar ma arlawq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuv yaq 7. Miqyaer yawshawr-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshawr-euq lafkhoer daefnar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer tiqpov siq arlawq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuv yaq 7. Miqyaer yawshawr-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshawr-euq lafkhoer daefnar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-anr iqbax dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, aqduimaf yaerbof aer lof-aer, aqdui ha Yeqsur yawshawr lafkhoer jawr lof-aer aqduimaf khawfni yawshawr lafkhoer jawr nar-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf ngae, aqli maqaer, aqbur maqaer, Yeqsur Kali shiq aqdui-euq iqbax aqdui ha nae janrlaeq, maqmuiq jeq janrlaf-euq maqngeur nar, yawdoer jeq khoer nga ba janrlaf-eu noeq, janr-eu taef maqngeur nuinoeq khawfni yawqha maqmuiq jeq noeq khoer khawfni Miqyaer shiq nae aqdui dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf mae laer heulof-aer mae lawr. Khoermirnae, Miqyaer nuigaq arnavni huiqnya arlawq. Iqnyir deuq teumirnae, heugar heu maqya ngaer nga arlawq. Miqyaer aqduimaf-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq gharduq คำชี้ le-awr nae aqduimaf siqbur lorma nae yabuq ir lof-aer aqdui heugar heu aqjox janr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya paq-aer nga. Nar khoermirnae heu nar-aq naqba tif nga lawr. Nar khoermirnae aqdui ha heu Yeqsur nae-euq, Yeqsur aqyawf-euq shiq nae tsiqshawr naeq lof-aer aqdui ha nuikhanr shir nyani, Yeqsur ngaq-euq gharduq คำชี้ le mae laer heugar heu aqdui ha sarkir khanqkaq nya nga lawr. Nar mirnae Miqyaer nawq-euq gharduq aqjeq lavpar naeqlaf nya maqngeur nar khawfni, nawq nuima khoerngae ba nuima cawv maqngeur nar, ngar khoerghaq-anr nuima paer nya laer aer-eu khoergar khoer khawfni, iqbax tiqjeq pyeuf mae lawr. Aqnyir deuq khoermirnae ngar khawfni tiq ghaq ma, ngar aqjeq laf ngae ngar khawfni tiq ghaq, ngaq paeq aqyuif aqnyir nuima paer khoerjeq janrnaeq laf maqmuiq jeq janrnaeq laf nya laer nuima paer haw-euq ma arlawq. Nar khoermirnae aerkhawfni, heu nar aqnymr nar Miqyaer nuigaq nae haw, hawkhaeq-aer nae haw-awr nae, nar Miqyaer aqdui arnavni jawf-awr arnavni-euq iqbax mr-euq khawfni Miqyaer aqdui ha gharduq kamq shir le-awr nae aqdui ha gharduq iqbax yawjeq navluf pyaeqnaeq laf-eu mirnae, aqdui khawfni Miqyaer-euq nuigaq-anr noeqmawr, Miqyaer-euq aqyawf nae-euq kamq shir le-euq gardeuq-eu iqbax aqdui ha nae noeq-eu maqaer, janr-euq maqaer, khoergar khoer yawjeq navluf byaerdzae jir-awr nae, aqdui ha khawfni nuigaq khoergar khoer aqduimaf-euq aqyuif aqnyir maqaer, cawq-anr maqaer, aqdui ha nae maqmuiq jeq janrlaf khoergar deuq khawfni iqbax pyaeq nya mae lawr. Khoermirnae yawqghaq navluf-aq bifmawf mya. Nar, nyiq jeq tiqjeq ir ma lawr, aqyuif aqnyir daq. Nyiq nar, daeftaf jawrtaf-euq lafkhoer tiqghaq tirghaq yaghoe-eu mae. Daeftaf jawrtaf-euq lafkhoer tiqghaq tirghaq yaghoe-eu mae. Heu nar, aqjeq aermawf nga nar ngaq gharduq nar lawr, aqduimaf tiqkawv lof jawr-eu sanqbof jawryaq taef aer maqngeur lawr, aqyuif aqnyir daq. Khoermirnae, yawqjeq navluf irkanr yawqha yawqjir paw khawfni tafler mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Khoermirnae, irkanr yawqha irkanr yawqha paeqyaq maqjanr nar, aqsur-aq bi janrlar nmr. Khoermirnae, irkanr yawqha irkanr yawqha yawmuiq muiq laer maqngeur, yawshawr shawr laer bijav mawf nar khawfni, aqdui ha-euq สมาชิกในครอบครัว laer nga lawr, irkanr jawr deuq yawqghaq nav aqbur aqli, yaq aqma aqda, aqpiq aqbawr yawqghaq navluf tiqkawv lof jawr nar khawfni, tiqkawv lof ya cawba tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar mirnae, yawqha nymr aqcawq kurlaf nae bijanr-eu khoer-aq maqngeur-a lawr. Khoermirnae, aqcawq nymr khawf yawqha nymr yawqha janr maqjanr nar khawfni khoer yawqha nymr yawqha. Aerkhawfni aqdui ha yawqha-euq nymr yawqha lavsav-ar nae aqcawq lar ngae, daqyan hanya paq-aer daqyan hawlar ngae, awr nawq paeq aqbeu yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer-euq nuima gmr nae mr ngaq lawr laer heugar hmq aermawf-eu jeq nga lawr, aqyuif aqnyir-a. Nar khoermirnae, heugar-eu deuq nar aqduimaf mawrlar-eu tiqjeq nar, dzeurlaf ngae, yawqghaq navluf daef nar lian pyeuf haw taef-a lawr. Yawjeq maqjeq aer ngae tiqhawr navnav beu 30 ghaq jawr, 40 ghaq jawr nar, วันจันทร์ถึงวันศุกร์ beu เวร baef naeqlaf mir-a lawr, kuv lawr. Nar mirnae, ngar-aq tiq ghaq ma lawr, aqjeq mirnae ngar nar, ngar nar เวร janr laer nar ngaq gharduq nar, เวร ya janr siq laf heu laer. Aqjeq mirnae-eu เวร janr nar ngar tiq ghaq taer dzaeqlar maqngeur nar ngaq cawq-awr nae ngar tiq ghaq dzaeqlar taef mirnae-eu, kaqyaf khawf ya bicaer-ir, hawr-anr khawf ya tuq, hawr-anr khawf ya guq-aq laer, kaqdav khawf ya lov laer nar-aq, yaqjav-aer khawf ya janr laer ghae mirnae nyiq ghaq taef nar, yawduir ma-aer-euq saqnya lawr. Nar mirnae yawqha cawq maqjanr naeqlaf khoer, yawqha cawq maqjanr naeqlaf taef maqngeur, kur khawf maqaer naeq-ir lawr, yawqha cawq lof janr naeqlaf nya laer. Khoermirnae, heu khawfni tiqjeq khoermirnae, yawqha-euq เวร yawqha jav ngae, nawr yapyawr ya de, ngar tuq ma laer maqngeur nar, nawr kaqdav lov-ir laer nar, ngar-aq ngar nar tov lawqmur kef ma laer heulof yawqha-euq รับผิดชอบ yawqha dzerdzaq-aer ya รับผิดชอบ nar heulof daeqdar naeq nar khawfni tiqjeq yawmuiq nya-a lawr. Tiq ghaq tirghaq laer cawba cawba-euq yawqha gar yawqha mr ghaq nae yawqha gar mr ghaq nar, yawqha cawq maqmr ghaq gar nae ngar cawba nya maer laf, aqjeq bi cawba javle laer heugar hmq narhaq-ir nar khawfni, arjeq yawqha maqjanr ghaq deuq lawr. Heulof narhaq lar ngae aqduimaf ghawqdoer doer-eu gawr her ghaqnaq ya lof durler nya-a lawr. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui ha yawqha-euq nar tir yawqha yajanr khawfni, aerkhawfni yawqha cawq, yawqha-anr ghawqshaq gaq-awr maqngeur nar ngaq cawq maqjanr-aq ngaq siq laer ngar ya cawba-ir nga laer heugar hmq taef, nuinoeq lof anr taef khawfni nar ngaeqdov le-aer nae aqduimaf-anr cawba le khoer khawfni yawmuiq nya-a lawr. Nar mirnae-euq heu nar, yawqghaq navluf yapuq yamawr dzoer taef-a lawr, tuvlof ghae gharduq lawr. Nar mirnae heu nar khawfni, oer ngae ba dzeurlaf khoergar khoer ngaq-euq sarkir tsircuiv lof khawf durler nga lawr, khoer aernaeq le-a lawr, aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar khoer mirnae, yaqdeuq nar ngar dzaeq aqmuiq muiq gar gaq mirnae, laer, ngar-aq tiqhaiq janr nar ir ma, gawrdeuq dzaeqlar deuq nawmaf janr-awq laer khoergar khoer lawr. Nar mirnae khoergar khoer tuvlof ghae mirnae, aernaeq paq-aer ghae jeq khawfni maqaer naeq ni, nar garkawv yawhuiq laer dovlar nae hawr nae misanr mirsav nae, kuqkuq deuq aernaeq-ir nae, nar, khoergar khoer lavmuiq lavpar lar khoer, aryamq par ya yuf nga siq-a lawr, aqyuif aqnyir-a. Khoermirnae-euq heulof maqbi ghae ni-euq, aqduimaf aqjox janr nae-euq puq arjeq mawrle nar khawfni tiqpov taef-aer-euq, yawqha cawq-awr dawrcoeni aernaeq-ir nar, yawqha cawq-awr dawrcoeni aernaeq-ir nae, yawqha maqjanr caw naeqlaf nar khawfni aqduimaf beu kuq jawrgar ya ir nga lawr. Nar khoermirnae, Jarlif heudeuq 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 12 heulof aertaq-euq, mawrdo tiqdov taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Mawrdo-euq arsaer deuq ghawqmyani tsof-eu khawf, dawqtawvluf mawrdo tiqdov taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer dur-eu mae laer aer nya lawr. Nar mirnae heugar deuq hawngae, aqduimaf เปรียบเทียบ mir-a lawr. Aqduimaf mawrdo heugar heu, mawrdo heu aqduimaf-euq mawrdo heu aqjeq jeq tsof nga. Uqduq tsof, maernui tsof, maeqboeq tsof, naqbawr tsof, ghawqmya jeq nar aqduimaf mawrdo heugar heu lof tsof ngae, uqduq taef jav-aer nae aqlaf lafmur maqjav maqngeur nar maernui maqtsof nar khawfni aqduimaf aqjox mawrnya-eu. Nar mirnae maqngeur nar khawf maernui taef tsof nae narmaer peuq maqjav nar aqduimaf aqjeq jeq aqjox ghae nya laer yawshawr nya laf maqshawr nya laf maqngeur nar yawbuf buf-ir nya laf laer heugar heu aqjox janr nae siqnya nmr arlawq. Nar mirnae yawqjeq navluf mawrdo tiqdov taef nga laer-aq, arsaer maqkhof nar, mawrdo laer maqsawr-a arlawq. Nar mirnae Miqyaer nae baenaeq heu yawqghaq navluf arsaer heu tiqjeq dzaq-anr maqmr tiqjeq, arsaer tiq saer byov-ir nar khawfni maqmr byan nya mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar khoermirnae, heu nar-aq, Miqyaer danqbae ngae nae-euq aqyawf siqnya maqbae minav nae aqyawf siqnya jir-a. Tsawrhaq tiq ghaq bidaef lar-eu maqngeur nar, heulof bighae lar aqjox janr nae aqjeq jeq ya jav la laer Miqyaer aqyawf noeqtaq jir nae baedov laf-eu heugar heu arnavni-euq zanqler paq-aer nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar khoermirnae, aqlaf aqkuir aqduimaf khoerjeq haw maqlaq, nawmaf saqmrluf haw maqlaq heu, aqlaf heu aqduimaf heulof ghae-aer nae laer aqjox janr nya nga. Maqngeur nar khawfni aqduimaf dawq ngaeq ngaeq-eu heugar heu aqjeq ngaeq laer yawqha paqsaq-ar yawqha jav nga lawr. Aqduimaf beu Aqkaqzaq mirnae Aqkaqzaq khawf ngae, Aqkaq dawq khawf ngae, paqsaq taq-aer khawf ngae arlawq. Nar mirnae heu khawfni tiqjeq nar aqduimaf aqjox jox ya janr heu aqlaf jox jox nar nawmaf haw-anr lef ngae, ภายใน ระบบภายใน aqduimaf heugar heu hawngae arnavni zanqler paq-aer maqsiq nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer heu tsawrhaq tiq ghaq bae-eu arsaer arnavni-euq yawtir nae yawhuiq keuvni-euq baetaq-euq teu aqsaqcan zanqler paq-aer ghae arlawq. Nar khoermirnae heu-aq Miqyaer maqngeur nar maqjanr nya arlawq. Nar khoermirnae dzeurlaf ngae ข้อสงสัย ghawqmya jeq jav taef arlawq. Laer Miqyaer heughaq aqjox janr nae bae nga ler heu maeqboeq keuvni-euq tiq ghaq tir-aq maqdur ler maeqboeq yawqghaq navluf maeqboeq tsof nga laer-aq yawqghaq navluf maeqboeq dur ler maqnga arlawq. Nar khoermirnae maernui yawqghaq navluf tsof nga laer-aq yawqghaq navluf maernui tiqkawv lof dur ler maqnga. Khoermirnae Miqyaer arnavni zanqler paq-aer ghae Miqyaer nga arlawq. Nar khoermirnae heu khawfni tiqjeq arlawq. Nar khoermirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer-euq tsawrhaqzaq-anr aerkeuv lef ngae, aqduimaf gar mr ngae, yawqha-euq องค์กร yawqha mr ngae, arsaer lof dur ler-a arlawq. Aqjeq mirnae dur ler nga nar, yawqha-euq องค์กร beu ghawqmya dzerdzaq nae mrluf mya lawr. ฝ่ายต่างๆ yaertof khawqnymr nar beu, ทีมมีเดีย jawr, ทีมเด็ก jawr, maqngeur nar ทีม Pakistan jawr, nar heugar heudeuq-eu nae heu ทั้งหมด nar mawrdo pyeuf nga lawr. Nar arsaer lar khawf, arsaer tiq saer byov-aer nar khawfni aq yawjeq majeq ทีมเด็ก ทีมมีเดีย maqya kur-a laf, maqya ขอความช่วยเหลือ laf nar maqngeur-a arlawq. Nar mirnae ทีมมีเดีย khawfni ทีมเด็ก nae anr, ทีมเด็ก khawf ทีมมีเดีย nae anr laer tiqkawv lof-aer-euq cawqcawq taf-awr nae mr taflef-eu mr davlef khoergar hmq arsaer kur nga arlawq. Nar khoermirnae tiqpaw pav tiq ghaq taef mr nar-aq maqpyeuf ler nya. Maqngeur nar มีเดีย nar มีเดีย taef le, maqngeur nar khawfni Pakistan nar Pakistan taef le laer khoerlof nar khawfni maqgeuf nya arlawq aqyuif aqnyir deuq. Nar khoermirnae ทีม Pakistan khawfni jawr nga laer-aq, ทีมเด็ก deuq nae khawfni bi cawba lar jeq jav. Nar ทีมเด็ก khawfni ทีม Pakistan Jarlif jawryaq taef haw nga laer-aq, yaqdeuq khawfni hawle-eu jeq jav mae arlawq. Cawba naeqlaf sher, heulof-euq hawnaeq lef nya mae laf laer khawfni aernaeq-eu jeq khawf jav mae arlawq. Nar khoermirnae tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar khoermirnae arsaer laer aer mirnae tiqkawv lof-aer arsaer tiq saer byov-ir nar, maqjanr tawf nya arlawq. Nar-aer mirnae heu khawfni ghaq bifmawf mir-a arlawq. Yawqha Kalizaq armur, Kalizaq armur nae aer taflef nar khawfni, ghawqmya dzerdzaq nae ya can tae khawf jav, คณะกรรมการ khawf jawr, saqlaq ya jawr nar, ทีมผู้นำ aqjox-aer paq nga, ทีมนำนมัสการ laer khawf ya aer nga lawr. Nar-aer mirnae saqlaq taer jawr nae sheuqghae ghaq maqjawr nar khawfni maqgeuf nya. Maqngeur nar sheuqghae ghaq taer jawr nae saqlaq maqjawr nar khawfni aqsawr ghaq bibif-eu laer khawfni garkawv pardov lar bawr lawr aqyuif aqnyir daq. Nar khoermirnae heu khawfni tiqjeq yawqha tiqkawv lof-aer Kalizaq armur yawqghaq navluf tiqkawv lof nuima gur-anr nae lafcaf taef-aer nae le mr davlef nar maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav lawr. Teumirnae-euq smr jeq tiqjeq ir ma lawr aqyuif aqnyir daq. Daef taf jawr taf ngae, daef taf cawq taf ngae, tiqghaq tirghaq ghovshaw nya lar-euq mae laer aer mae lawr. Daef taf cawq taf ngae, tiqghaq tirghaq ghovshaw nya lar-euq mae. คู่ชีวิตที่ดีรู้จักให้อภัยกันและรักกันด้วยความเข้าใจ Heu nar, heugar heu Yorlaf nar, คู่ชีวิต taef เปรียบเทียบ maqngeur lawr aqyuif aqnyir daq. Aqjeq mirnae nga nar, heugar mawrlar jeq dzaeq nar beu คู่ชีวิต laer nga lawr yawqha-euq paeya, yawqha nymrjir, yawqha-euq miqsawr yayaq-anr myaqmyaq mawrlar nga lawr. Aqjeq mawrlar nga nar, yawqha aqbur tiq yawqghaq navluf noeq maqsiq lawr. Ngaq gharduq nar, yawqha-euq nymr ngae ba dzeurlaf ngae lawr aqyuif aqnyir deuq. Ngar laer noeq haw-aer aqjeq mirnae nga nar, ngar-aq maqdanqdzaq-ir laer maqtaef nga laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar, ngaq-euq cawq ngaq nae jawr-euq khoer yawqha-euq คู่ชีวิต yawqha ชีวิตแต่งงาน heugar khoer mawrlaf-eu ไม่ประสบความสำเร็จ laer nga lawr. Yawqha nae har noeq taq lof-euq maqya-euq maqngeur nar, yawqha cawq ghawqshar shar-aer ghae yawqha haqjir yaq nae heulof lof bijanr-euq khoergar hmq mawrlar-euq mirnae ngaq gharduq nar ngaq nuima ngaq nuinoeq nar, ar laer ngar aqjox-aer nae khawfni haqjir yaq maqjawr laer heulof noeq le lawr. Nar khoermirnae aerkhawfni tiqnan keuvlar ngae aryamq tsaqlar nar, Miqyaer nae aertaq lof-aer aqdui yawqghaq navluf aqli maqaer aqbur maqaer, Miqyaer aqyawf yawqghaq navluf argu bifnaeq ma laer heulof-aer mae lawr. Nar khoermirnae aryamq khoer hmq-anr keuvlar nar Miqyaer nae aertaq-euq aryamq-anr keuvlar nar yawqghaq navluf yawqha-euq คู่พระพร laer nga lawr. Miqyaer nae bifnaeq-eu yawqghaq navluf jawr mae lawr. Nar khoermirnae, teumirnae-euq Miqyaer aryamq bi dawq mawf nya nar, Miqyaer aryamq keuvle nae nawq-euq cawq heughaq mae de, nawq byaerdzae ghaq mae de laer ngae, yawqha jawr taf nae garkawv maqdov lar laf-aer nar maqngar dae aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawfni garkawv khoerdov lar-euq khoer nar, yawqha-euq yawfjir, yawqha-euq miqsawr yawyaq-euq nyiq ghaq yawkaq aqjox janr nae-euq aqjeq mir pyeuflar laf, garkawv heu aqjeq mirnae heulof dovlar laf laer yawqha miqsawr yawyaq-euq nyiq ghaq yawkaq gharduq bijawr geuf gar jeq-a lawr. Nar-aer mirnae aqjox janr nae aqdui ha garkawv heu shawq nya paq-aer nga laer tiqkawv lof nyiq ghaq luf lafcaf taeq-aer nae-euq heu nae nar, nawr gar ganrcae lar ngar khawf ganrcae lar nae, aqdui nya nyiq ghaq tiqkawv lof-aer-euq tiqghaq tirghaq ghovshaw-eu navni maqshir ghovshaw nya lar nae tiqghaq tirghaq nmr or-eu myav maqtser ya jav lar nga laer ngaeqcawq-eu nar khawfni muiqdzaeq taef-a lawq aqyuif aqnyir deuq. Nar-aer mirnae garkawv yawhuiq huiq laer dovlar nae taef-aer maqnga taeq aqyuif aqnyir deuq de. Aerkhawfni garkawv aqcir cuiv taef-aer nae khawfni yawhuiq pyeufler nya. Nar-aer mirnae aqbur deuq khawfni dawq ngaeq dawqtor ghoer ngaeq-eu khoer lawr. Yawqha-euq paeqyaq-anr ardzaeq-eu tersar khav yawkhav yawkhav-euq aernaeq-eu khoer, nuima paerpaer ngaeqnaeq khoer khawfni yapar nga-a lawq. Nar mirnae aerkhawfni aerjeq tiqpawf nav beu nuima paerlar nar beu ir mya lawq. Tersar taef maqngeur, maepyawq khawf ir nar maqngeur nar khawfni aqlaf lawqmur khawf ir. Khoermirnae heugar heu beu aqdui ha ya dzawgeuf tiqjeq mir lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar mirnae yawshaq myanlaf, beqpar yawshaq myanlaf-aer nar yawshaq taef-a lawq. Aerkhawfni aqdui ha laejae nae-euq yawqha-euq nuinoeq taef maqngeur, yawqha parlar ma laer noeq nar, nuicaev bif-anr nae-euq yawqha nae kharngaeq lof-eu janrnya nar, heu-aq yawmuiq tiqjeq mae lawq aqyuif aqnyir deuq. Nar khoermirnae miqsawr yawyaq ngar dzaeq yawqha nyiq ghaq taef jawr taef maqngeur, aqkar nar yawqha yaq par jawrle nar ngar dzaeq heu aqyaer huiqdzaeq-a lawq aqyuif aqnyir. Aqjeq mirnae nga nar yawqha yaq huiqlar, yawqha nae jawr, Yawqha paeqyaq yawqha miqsawr yaq nyiq yawkaq cae dzaq nar, yaq mawr peuq. Nar-aer mirnae yaq deuq-anr hawshar shaq-aer ghae arlawq. Nar-aer mirnae aqdui ha yawqha yaq deuq-anr bi hawmawrni nuigaq, aqma aqda nuigaq heulof bif nga, aqjox jeq heulof ghae nga laer-euq bimawr-eu gharduq arlawq. Nar-aer mirnae ghaq bif mawf mya. Ghawqmya pov aqdui ha nuima paerlar nae, yawqha-euq paeqyaq-anr nuima paer nae-euq dawq ngaeq maqngaeq cawq-eu khoernar, garkawv shawq deuq maqngar de aqyuif nyir de. Aerkhawf ni garkawv yawhuiq dovlar jeq arlawq. Nar-aer mirnae heukhawf ni aernaeq mawf mya arlawq. Yawqha maqmuiq dzerdzaq-anr nae janr nae iqbax sharpyaeq maqdiq laer ngaeqnaeq ir nar khawf ni, tiqghaq tirghaq iqbax sharpyaeq nar khawf ni, gaq-eu jeq khoer hawqnavni par myaqlar siq arlawq nar, dzeurlaf ngae yawqha cawqcawq nae taef-aer maqngeur nar-aq, yawqha le-ir mya laer nae laftav paw le davlef nar, yawqha iqbax sharpyaeq nae le davlef nar ngar dzaeq, heunav maqtser gaq-eu jeq anrlar arlawq. Nar-aer mirnae heukhawf ni ghaq bif mawf mya lawq aqyuif nyir deuq nar, Jarlif-anr deuv Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 12, nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-awr, aqyawf yawr gaq-awr shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu mirnae, nanqyu anr-eu nuima nanqyu ni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dmq daf-awq laer aer nga lawr. Nar-aer mirnae, Jarlif lafkhoer khawf anr mae lawr. Aqduimaf heugar heu yawjeq maqjeq nuima paerlar nar beu, ghawqshaq gaq khawf maqpar anr, ghawqshaq gaq khawf maqpar noeqkeuv mya khoer-a. Nar-aq, maqngeur nar khawf nuima nanqyu ni anr khoer khawf ni maqpar noeqkeuv mya. Nar yawqha khoer garkawv yawhuiq laer pyeuflar nae hawr nae sanr nuisar nae, ngar heulof ngaeq-a laq, ngar heulof maqngaeq nmr-aq nya or-e laer, heulof par noeq khof-ir ngae, maqpar khof laef nya mae lawq aqyuif nyir deuq. Nar khoer mirnae, maqpyeuflar minav nae nuima paerlar, nuima teunav nar maqpaerlar ngae, Miqyaer guiqlanq shar-awq. Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf, ngar heulof maqpyeuf mawf nya. Ngar garkawv yawhuiq maqbi pyeuflar mawf nya. Garkawv yawhuiq maqpyeuflar minav nae ngaq-anr cawba naeqlaf laer shar-eu heugar heu aqyaer huiqdzaeq mya lawr. Nar-aer mirnae aerkhawf ni, heugar mawrlaf-eu dzeurlaf-eu nar lawr, dzeurlaf-eu ngaq nar, ngar-awq tiq ghaq ma lawr. Aqjeq mirnae ngar nar nuima paerlar nar ngaq-anr khawf maqnyaef taeq nya nya yawqha nuima lawr. Nar, nuima khoergawr khoer paer khoergawr khoer maqsuf-ir khoer keuvni, yawqha yawlaeq maqhaw mawr nya nya lawr aqyuif nyir deuq-aq. Nar-aer mirnae, heugar-eu khawf ni aqsur ghaq ngaq lof ghae le laer nar khawf ni ghaq bif mawf mya. Nar, yawshaq mya laf nar, yawduir ma shaq nya ngaq gharduq nar lawr. Aqnymr khawf ni, heugar hmq nae-euq laer-euq duicae cae nmq ma lawr ngar. Nar aerkhawf ni ngar Miqyaer guiqlanq shar nmq ma. Tiqnan-aq ngar heugar heudeuq nae ghaqler ma laer, Miqyaer ngaq nae jawr mae, ngaq nae cawba nmq mae laer nar mirnae, ngar aqjeq mirnae aqnymr maqghaqler nya nga nar, Miqyaer ghaq-anr maqghoe. Yawqha nuinoeq yawqha nuima paer hmq tae noeq tsov taq-awr nae, khoer mirnae-euq maqghaqler nya nya ngaq gharduq nar lawr. Nar-aer mirnae, tiqnan-aq ngar nuinanq nuiyu taq-awr nar, heunav ni maqtser ghovshaw nya larni laer, nuima paerlar maqkawr ni laer, khoer hmq aqnymr ngar laejae nmq ma lawr. Khoer mirnae yawqghaq navluf khawf ni shar mawf mya. Ngaq gharduq khawf ni guiqlanq shar caw naeqlaf laer, aqjeq mirnae nga nar ngar yaqdeuq naeq-aer parjawr, yaqdeuq par hawsav laer, yaqdeuq aqnmr bav-anr nae khoer bav maqhaq laer keuv jawr mirnae, tiq ghaq tirghaq yaq tiqjeq, marteuyo tiqjeq, paqtoq tiqjeq, maqhaq laer tiqjeq laer ghae mirnae, ghawqmya dzerdzaq nae garkawv lar-anr ngae, ngar aqyawf ha nuima lavpaer naeqlaf ngae, ngar maqnyaef taeq nya nya lawr. Nar khoer mirnae heugar hmq ngaq-anr yawduir mar shaq nya. Khoer mirnae yawqghaq navluf khawf ni shar mawf mya, guiqlanq shar caw naeqlaf laer lawr nar, aerkhawf ni aerlef nar khawf ni khoerngae banav maqtser nar, muiqlar nya. Aqjeq mirnae nga nar, garkawv khoerkawr dovlar-euq khoer aqjeq mir dovlar-aq, aqsur sur ghaq anr le nar, aqsur ghaq nae jeq ter jawrdov laf-a laer gar hmq, garkawv mr hmq cawtser nyalar-euq mirnae, nar mirnae, nuima paer mya laf-aer nar, teunav nar laer maqpar paer mya. Aerkhawf ni tiqpawf nav nav nga laer nar, ghawqnar ni lavpaer naeqlaf khawf jav. Nar mirnae heu khawf ni ngar deucae cae nmq ma lawr. Nar mirnae Miqyaer khawf guiqlanq yawkhav khav sar nmq ma ngar. Mirnae ngar khawf ni jan mya tiqnan yawqjeq navluf garkawv yawmuiq paq-aer sanq nyani, nuima paer-eu khoer jav nga laer aerkhawf ni, nuima noeqyu ni anr-eu aqyawf tiq nae ngaeqcawq maqaer, yawqha-euq nymrjir nae ngaeqcawq maqaer, khoergar hmq tiqkawv ngae baqlor uqkhof lar nyani laer ngar khawf ni noeqtmq ma arlawq. Nar khoermirnae yawqghaq navluf ngar guiqlanq sharcaw nae deuq khawf ni guiqlanq huiqma laer aerkhof daef ma arlawq. Nar, arsaq saq dawq ir ma arlawq nyiq taf. Oeq jeq tiqjeq nar aqjeq nga aernar, daeftaf cawqtaf ngae tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-euq mae laer nga lawr. Daeftaf cawqtaf ngae tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-euq mae. Heu nar, ngar nar, aqduimaf beu aqnymr beu mawrlar nga lawr. Khoerjeq COVID maqaer, COVID baqda barnae aqduimaf tawrlor-eu gharheu pawsheu nuf nga lawr. Nar, COVID heu baqda barnae aqduimaf Kalizaq maqaer, Kalizaq maqngeur deuq maqaer, tiq ghaq tirghaq yawqha ngeur baf ghawqmya jav nar ghawqmyani bifnaeq maqngeur nar khawf ni, yawqha ngeur baf maqanr nar khawf ni yawqha ghaq arnavni cawba nya nya laer-eu, heulof cawba cawba heugar hmq dovlar mirnae laqkhaq caer nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya ghaq maqngeur nar khawf ni, ghawqmya gar heu nargawr baqda barnae-eu gar mr dzaq khawf dawr khawf maqjav, maqpar ya mr laer ghae ghae-eu dzaq khawf, ngeur baf khawf maqjav, dzaq dzaq dawrdawr khawf ni, ngeur baf maqanr mirnae maqyaer ir nya laer, ghawqmya jirdzaq nae aqyawf ha saqyanq gar nae yatanq puq puq gar yamawr ngae shar shar ghae lar nya. Aerkhawf ni, heudeuq ma yawqha cawba nya, maqngeur nar caerpyur aqhaq haer laer aer nga lawr. Baqkaqpawf-anr oe nar-aq, yaer ur lawqmur bifnaeq ir bifnaeq ir-euq yawqha-euq aqyawf ha, teudeuq maqlor maqya shaq mirnae aqdui ha har cawba nya cawba laer yawgawr hmq, yawqha nuinoeq-aer teulof noeqler nae-euq cawba noeq mirnae-euq laqkhaq caer lar nya lawr. Aqyuif aqnyir daq nar khoermirnae, COVID maqpyeuf lar ngae khawf ni น้ำท่วม laer lawqmur nya mae lawr. น้ำท่วม laer taef maqngeur nar khawf ni, ดินถล่มเอย ประเทศ khoerjeq khoerjeq ประเทศ khoerjeq jeq, heu ประเทศ น้ำท่วม ngaq jer, khoer ประเทศ ดินถล่ม ngaq jer laer lawqmur dovlar ngae, คนไทย maqngeur nar khawf ni คนต่างประเทศ มีน้ำใจในการที่จะช่วยเหลือคนที่ยากไร้ laer aer nga lawr. Nar khoermirnae heu khawf ni yamawr ngae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Heu เห็นถึงการมีน้ำใจของคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ลำบากเหมือนคนที่ต้องเผชิญปัญหาตรงนี้ อะไรเงี้ย Nar khoermirnae heu khawf ni yawqha-euq กำลัง ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ กำลังกายที่เขาสามารถที่จะช่วยได้ heugar-eu gharduq สำหรับคนที่ต้องเผชิญกับปัญหานี้ อะไรเงี้ย Ghawqmyani maqmyaq khawf ni aerkhawf ni, aqjox-aer nae khawf ni, tiqnan nyiq nan laf maqngeur nar tiq ghaq tirlaf laer khawf ni, cawba nya nar khawf ni heu-aq, aqyawfmaf gharduq hawrjeq heugar deuq อุปสรรค jeuqlaf heugar deuq khawf ni laqkhaq caer lar nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, heulof pyeuflar-euq khawf ni, tiq ghaq tirghaq aqlaf laer cawqja le-aer nae cawba naeqlaf khoergar khoer yamawr mirnae-eu, yawqghaq navluf maerbir dov aer maerbir dov aer nga laer-aq, noeqshaq mirnae dov aer maqngeur nga lawr. Aqyuif aqnyir daq, aerkhawf ni, aqcawq yawqha shaq ngae, yawqha maqbyaerdzae ngaq or-e laer, ghawqmya pyurshuir maqngeur nar, maqngeur nar khawf ni, mrmyawq lawqmur yawqha har ghae nya lof-aer noeqkeuv lof-aer bifnaeq laf mirnae, guiqlanq huiqma laer khawf aerkhof aerkhof-aer khoermirnae maerbir khoergar khoer nar, laqkhaq caer-euq maerbir nga lawr. Aqyuif aqnyir daq nar khoermirnae-euq, aqnymr khawf ni, aqduimaf yaerdeuq khawf nymr pawnae-euq aer lef nar, lar-awr tsawrhaq jawrdeuq aqnymr aqjeq ปัญหา aqjeq ceuq nuf nga nar, Miqyaer janlar-euq baqda barnae yawqha puq nae bi taedov nae jawrduq jawryar khawf maqjav ni shaq-eu. Aerkhawf ni aqyawf ha, yawqha-euq puq nae bi taedov nae jawrduq maqjav ni shaq nuf khawf ni, aqyawf ha nuisar of-eu jeq ya nga lawr. Aqyuif aqnyir daq, aqjeq mirnae nga nar, aqjox ghae khawf ni tiqnav Miqyaer aqyawf ha-anr nymr bi javlar, mirshaq bi javlar mae laer, yawkawr mq noeqtmq taq nae Miqyaer aqyawf ha nae jawr mae laer, aqjeq puqle manrle khawf, aqjeq teurle khawfni, Miqyaer aqyawf ha maqbyaer dzae-a laer heugar hmq nuima zifdan ni aqyawf ha nuima-anr anr mirnae heu hmq nga lawq. Aqyuif aqnyir deuq nar khoermirnae, yawqha-euq shiqshaq paw saqyanq yantanq puq khawfni, aer-awq aqyawf ha nuima laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq ya nga lawq. Aqyuif aqnyir deuq khoermirnae, khoerdeuq-aq gharduq mawrlar ngae, or laer aqdui ha ประเทศไทย heu อิสระ teunav ni jav-eu, aer-awq Kalizaq armur, Kalizaq laer huiqlar manrlar-eu khoergar khoer teunav maqjav khawfni, aqyawfmaf-anr hawkhof ghae ngae, aqdui ha cawba-eu khoer, arjeq aqjox-aer paq nga, ไม่สูญเปล่า nar, laqkhaq caerlar, aqdui ha khawfni khoerdeuq-aq hawhaw-eu aqduimaf khawf khaq zalar nya lawr. Khoermirnae, aqdui ha keuvni-euq har cawba nya-eu cawba, guiqlanq sharcaw naeq-eu, yawqjawr navluf sharcaw naeq nmr ma lawr, aqlaf-awr jawr-eu tsawrhaq deuq khawfni nar-eu mirnae aqnymr ngar dzaeq laqkhaq caerlar duidui tiqjeq, aqkaq Kalizaq maqaer, maqngeur nar khawf องค์กร ต่างๆ maqaer, guvler nae-euq ประเทศลาว gharduq mirtsaq tiqcanr yeur-eu laer aernae taqdov taq-aer nae-euq aqcawq pyur damq naeq-eu heu ghawqmyani ya-euq mirnae laqkhaq caer nya lawr. Heu aqjeq mawrlar nga nar, Miqyaer-euq nuigaq nar maqngeur nar khawfni yawqghaq navluf tiqkawv lof-eu tsawrhaqzaq Miqyaer-euq baqda barnae bi taedov-aq laer aer mirnae, yawqha har ghaenya-euq cawba nya lof-aer pyur armyavni cawba nya nga laer yawqha-euq nuima keuv-awr nae damq naeq mirnae, heu-aq jan mir-a lawr. Yawqghaq navluf gardeuq damq naeq maqaer, maqngeur nar khawfni yawqha pyurshuir arciv yawshaq nya, maqngeur nar khawfni guiqlanq sharcaw naeq ma de laer aer khawfni heu khawfni cawba tiqjeq pyeuf mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq nar khoermirnae, arciv yawmyaq dzaeqlar nga siq. Khoermirnae-euq aqsur-aq, nuima keuv-awr nae-euq damq naeq mawf nar khawfni, yaerdawq khawqnymr paw nae khawfni aerlef nya mae lawr. Nar khoermirnae, heu gharduq khawfni jan mir-a, lar-awr jawr deuq yawqghaq navluf-a lawr, Miqyaer aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer aqyawf ha-anr mirtsaq tiqcanr bifnaeq mae laer nar khoermirnae, heu navmaqtser yawqghaq navluf bif-eu damq naeq yawqghaq navluf khawfni Miqyaer guiqlanq bi keuvluf-ur laer lof-aer aernaeq mawf mir-a lawr. Khoermirnae, yawqha maqngeur nar yawqha pu yaq-anr yawqha-euq Kalizaq armur tiqkawv lof-aer gmler nae khawfni, lar-euq meuq-anr, lar-eu jeq-anr cawba naeq mawf nya laer aernar khawfni, aqgeu deuq-anr ya taqghaq-ir-a, aqgeu deuq ya bifnaeq lar laer maqsiq nya nar khawfni, yaerdawq khawqnymr paw nae khawfni bifnaeq laeq nya taef-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq-aq nar khoermirnae heu khawfni, aqnymr janr laer ghae deuq khawfni guiqlanq huiqma laer Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvluf-ur laer aernaeq ma lawr. Nar khoermirnae, heu navni maqtser yawqghaq navluf Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq, Miqyaer nuisar of jeq nawmaf khawfni uqkhof lar taef-a laer jan mir-a lawr. Nar khoermirnae, guiqlanq huiqma de, aqkaq Kalizaq ba ประเทศลาว jawr deuq aqyawf ha oe nae guiqlanq huiqma laer maqaer naeq nya khawfni, ngaq ha khawfni danqyar gheu nae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf mir-a lawr. Nar aqyawf ha gharduq khawfni guiqlanq yawkhav kar ya shar caw naeq nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq-aq khoermirnae-euq tiqpov navnav khawfni ghaq baqlar bawr aerkhawfni, aqyawf ha ghaq baqlar khawfni, aqjox ghae nae khawfni aqyawf ha Miqyaer-euq khawtsov taq mirnae heugar hmq nuikhanr yawshir nya lawr. Nar khoermirnae, aqduimaf deuq Miqyaer car ya jaceuq nar maqngeur nar khawfni Miqyaer guiqlanq shar-eu ya jaceuq ngae heu aqyawfmaf lof-aer-euq maqya shaq heu gar heu arnavni-euq aqduimaf ngar jav arnavni ya laejae paq-aer ghae nga lawr. Nar khoermirnae heu khawfni ghaq bif mawf mir-a lawr. Yawqghaq navluf Jarlif ardeuv-anr nae-euq arsaq ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 2 deuvyaq 7. Aerkhawf, aqyawf ardzae-aer noeqshaq dzaeq-awr maqya cawv-ir ni, nawmaf aqyawf-anr iqbax pyaeqjir nar-aq, pyaeqjir naeq-awq. Aqyawf-anr binoeq sharlar-eu tsaq-eu taef-a laer aer nga lawr. Khoermirnae, aqsoeqba nae aer-eu lof-aer, ghawqmya jeq COVID nargawr nae maqaer, maqngeur nar khawfni, ประเทศลาว nae yawqha-euq pu nae bi taedov maqaer, ghawqmya ghaq nuima cawv cawv-eu noeqshaq nmr-eu ngae, aqduimaf heulof-aer yawqha bi noeqshaq paq-aer maqngeur nar khawfni maqya cawv-ir ni laer lawr, aqduimaf iqbax pyaeq jir-awr nae aqyawf bi noeqshar lar-eu tsaq taef-a laer aer-eu gar hmq-eu lawr. Nar khoermirnae aqduimaf nar, aqduimaf nar tiqjeq maqjanr nya lawr, aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni guiqlanq shar-awr Miqyaer maqngeur nar tiqjeq maqjanr nya. Nar khoermirnae aqduimaf-euq gharduq nar guiqlanq shar caw-eu maqngeur nar khawfni yawqha har ghaenya lof-aer biftaq-eu heugar hmq nga lawr. Aqduimaf-euq Kalizaq armur ba lav-awr jawr deuq maqaer lawr. Nar khoermirnae yawqghaq navluf khawfni Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof yani nawmaf khawfni ngaq ha paqter lav-eu gharduq dawqnya naeq-euq guiqlanq huiqma laer aerkhof ma lawr. Nar khoermirnae aernaeq mawf-eu tiqjeq nar khawfni nawqha yawfjir pu-eu jeq Kalizaq armur taef-aer maqngeur, nawqha paeq yawfjir naeq-aer khawfni ngaq paeq taef-aer-euq bifdaq mawf nya laer khawfni aerlef nya mae lawr, aqyuif nyir deuq. Nar khoermirnae yaerdawq khawqnymr-euq paeq maqsiq nya tiq ghaq maqjawr-a lawr. Nar mirnae khoergar nae khawfni aerlef nya taef-a lawr, yaerdawq khawqnymr pawnae cafgaq jawrgaq lef nya taef-a. Nar khoermirnae guiqlanq huiqma yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw naeqlaf-eu maqngeur nar, aqnymr cif hawr nae yagaq-eu khawfni jawr nar khawfni heulof-aer naeq mawf mir-a lawr. Khoermirnae guiqlanq shar caw maqaer, bifdaq paw maqaer, khoermirnae heu nar yawqha har laejae nya-euq maqngeur nar yawqha-euq กำลังทรัพย์ กำลังกาย yawqha kharjav lof taef-eu bifnaeq nya mae lawr. Yawqha maqanr minav-aer biflaeq damqnaeq laer maqaer lawr. Nar khoermirnae maqbif nya khawfni guiqlanq shar caw heu khawfni aqyawf ha gharduq aqyaer huiqdzaeq dzaeq mae lawr. Nar khoermirnae heu khawfni yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur laer heulof-aer arsaq saq ma lawr. Miqyaer bosav. Yalar mir-a arlawq, saqlaqma miqbyav khawf guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan aqyawf Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae tiq ghaq tirghaq aqnyoer daef taf jawr taf garkawv-awr nae tafler-awr nae ghaq bifnaeq laf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif hawnoeq aqyuif nyir yawqghaq navluf khawfni tiq ghaq tiqjeq jaq nae ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Ngaq gharduq nar arlawq, ngar ข้อที่ 2 nyiq hmq tiq hmq-anr ghaq ya nya arlawq. Tiq ghaq tirghaq daef taf jawr taf ngae tiq ghaq tirghaq yaghoe-eu mae laer lawr. Mawrdo arsaer nae tafler nae awqsoe saqlaqma miqbyav aqyawf aer mae arlawq. Mawrdo arsaer ghaq aqduimaf arsaer heu maqdur ler lof khawfni yaghoe lof-aer myavnuiv nar gar or ngar aqlaf nae maqtaf laer khawfni maqaer nya-awr lawr. Aerkhawfni heugar heu nar mawrdo arsaer nae aqyawf ghaq bif-eu tiqjeq jaq nar gar mr-eu tiq ghaq tirghaq nyiq tae-eu maqdur ler lof khawfni yaghoe-eu ya cawba-eu tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu ghawqmya jeq jaq nae aqduimaf yamr mir-a lawr. Yawjeq majeq nymrcif ngaq ha yaerdawq khawqnymr pawnae lavgaq yaerdawq nar sardawq ghawq aryaq hmq laer ka nymrcif janrluf nga lawr. Ngar pirtiq kawv nymrcif geuf nga. Nar ghaq bifnaeq lar ghaq saqlaqma miqbyav arlawq. Nar khawf pawnae caf keuka nyiq taeq-eu jawr-eu aqnyir saqlaq daqir lar khawf tiq ghaq jawr-a arlawq. Heu ngamaf heu mawrdo arsaer tiqgar taef-aer dur-eu mirnae tiq ghaq tiqjeq jaq nyiq taeq lof khawfni nymrcif lavkav hmq lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni Miqyaer dawqpae taq-anr nae mr-eu jeq pyeuf-eu lof-aer hawr nae hawnoeq-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni tiqjeq jaq-anr nae khawfni arsaer tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqduimaf heu tsovtsaf-anr nae nymrcif hawnaeq laf-eu deuq maqaer, ghaq bifnaeq laf-eu ghaq maqaer, caf keuka nyiq taeq laf-eu ghaq maqaer, yawjeq jaq navluf aqduimaf tiq ghaq tirghaq yaghoe mir-a lawr. Aqyuif nyir deuq teumirnae arlawq nymrcif tiq ghaq tirghaq daef taf jawr taf garkawv nae tafler-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq bifnaeq laf-eu yawduimaf-aer ghaq ya lar mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Maqjir nga siq arlawq saqlaqma-or. Heugar nae nar guiqlanq sharcaw-eu nyiq kawv jav nga hawr nae guiqlanq maqshar sharcaw gar maqle mr siq khoer saqlaqma-anr tiqdawq narhaq mawf nya arlawq. Awqsoe saqlaqma nae daef taf tiq ghaq tirghaq daef taf jawr taf garkawv nae tafler-awr nae ghaq bif-eu lof-aer nymrcif narhaq mawf-eu dawq nga laer nar, saqlaqma gharduq aqgeu dzerdzaq-anr tiq ghaq tirghaq laer cawqcawq taf maqaer, daef taf jawr taf ngae tiqjawr aqgeu dzerdzaq-anr shaqjeq dzaeq nya laer narhaq mawf nya arlawq. Saqlaqma-anr aryamq arcir civ par bifnaeq ma. Teu hmq nar, ngar arcuiv aernaeq mawf mir-a lawr. Aqjeq nga nar, dzeurlaf ngae, yawqha gar lafmur mrpar-ir nar beuq cawq yawshuif mawrlar mir-a lawr. Nar cawq yawshuif khoer yamawr ngae tiqjawr nuinoeq laer anrlar nya-a lawr. Ngar heughaq nae janr taf nya mae laf, heughaq nae janr taf nya mae laf, maqngeur nar heughaq nae cawqcawq nya mae lor laer, maqngeur nar aqyawf ha jeq ter yalar anr laf laer gar hmq anr nya-a lawr. Ngaq gharduq nar, nar khoermirnae aqcawq nae tiqpov taef-aer laer keuqler nya khoer hmq maqawq nya ngaq gharduq nar. Nar khoermirnae aqjox ghae-aer nae tiqpov arcuiv arcuiv-aer-euq maqngeur nar khawf yawqha maqngaeq cawq-a nar ngar khawf maqngaeq cawq laer gar hmq anr lef-aer lawr, dzeurlaf ngae lawr. Nar khoermirnae aqnymr nar Miqyaer nae aqjeq beqpar naeqlaf nga aernar, aqduimaf heugar aqgeujeq yamr-ir khawfni, aqduimaf jeq ter yale-anr nae yangaeq cawq-ir nae, aqjox yajanr la, aqjeq yajanr la, maqngeur nar ngaq-anr maeqnaeq laf sher laer aqdui ha jeq ter yashar-ir nga lawr. Nar khoermirnae aqcawq nae jeq ter aqduimaf jawrgar bi lar anr laer-aq, heulof nmr, tiqdeuq navnav beu heulof jav nga lawr. Aerkhawfni muiqdzaeq-eu tiqjeq nar, yawqha le-anr nae yawqha cawqcawq tafler, yawqha aqjox-aer nya nawqha geudeuq nae oe le, maqngeur nar khawfni, aqnymr aqjeq yajanr, aqjox yajanr laer heugar hmq aqdui ha le-anr nae ngaeq-eu nar, cawqcawq tafler heugar hmq par awqdzaeq nya aqdui ha nuinoeq heugar ardanqbae ngae noeq navmaqtser lawr. Nar khoermirnae ngaeqcawq-eu khoer, gar mr taf-eu khoer, maernui hawcawq-eu khoer gar khoer, khoerjeq lar nya. Aqjox-aer paq nga khoerjeq lawr, yawqha-euq khavbaev tiqjeq gar nae lawr khoer laer khoerjeq bafka nya lawr. Nar khoermirnae heugar khoer nae dzawgeuf nga lawr. Nar khoermirnae aqduimaf tiqkawv lof jawr taf-eu heugar heu aqgeu deuq jawr-ir khawfni yawqha nae danq nya bae nga laer lawr. Nar khoermirnae-euq aqcawq-anr dawqdawq-awr jawr maqngeur, aqdui ha jeq ter yale-anr nga laer heugar hmq dzawgeuf ma lawr. Guiqlanq huiqma arlawq, saqlaqma aqyawf gharduq nar cawqcawq taf-eu teu, yawqha aqcawq yawqha-anr aerlar gar yawqha-anr ghovshaw naeqlar gar taef-aer maqdawq ni yawqha khawfni aqcawq-anr ghovshaw naeq-awr nae gaqnaeq-awr nae tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf davlef nar muiqdzaeq mir-a laer aer mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf khawfni, yawqha Kalizaq mur sheuq-aer ngae maqaer, yawqha yawqjir lafkhoer maqaer, yawqha ghoer cawq maqaer lawq, cawqcawq taf ngae tiqjawr hawmya jirdzaq-anr nae cawqcawq taf-eu nae tafler-awr nae shaq-eu, or shaq laer mir-a, heughaq nae ir-anr shaq laer mir-a, heughaq nae cawqcawq taf shaq mir-a khawf jav paq. Aerkhawfni aqdui ha Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awr, Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr, Miqyaer lafkhoer yasiq jawrganr shar nar, Miqyaer cawqcawq taf nya jeq larni yawqghaq navluf-anr sheuqhae naeqlaf taef-a laer, nymrcif ghaq bif gar nae khawfni tiqjeq dzaq nae khawfni ghaq parbi lanqnaeq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae guiqlanq sharcaw gar le-anr ma arlawq. Guiqlanq sharcaw nyiq kawv jav nga. Saqlaqma-eu tiqkawv nar, saeqsuf Kalizaq armur gharduq, saeqsuf Kalizaq armur nga laer ngeur nar, Covid nargawr javnuq mirnae, lanqlar nuq khawf javnuq mirnae, khoer gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerle nga arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, aqli sor-euq aqda arlawq, nyiq yaerdawq kawqnymr gar mr cawq aqli sor fuiq nga nuq aqli sor arlawq. Aqyawf aqda shaqyoeq saqlaq heu nar nya laer aer mirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer hawr nae, aqyawf khawfni shaqyoeq saqlaq khoer nar nya jeq aqli sor aqyawf ghaq khawfni lawr saqlaqma-awq. Teumirnae heu nyiq kawv gharduq arlawq, saeqsuf Kalizaq armur Covid nargawr javluf gar hawr nae, aqli sor aqda hawr aqli sor aqyawf gharduq khawf shaqyoeq saqlaq heu nar gar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerle nga arlawq. Teumirnae saqlaqma guiqlanq shar-eu saqlaqma aryamq bifnaeq ma arlawq. Tov nar guiqlanq shar ma arlawq. Aerkhawfni ngar aqkaq-anr nae maqshar nya nya, aerkhawfni ngar gawrlawr pawnae shar ma arlawq. พระเจ้าพระบิดา เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำสำหรับในค่ำคืนนี้ ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมรับฟังพระคำของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ที่เราเองได้เห็นถึงความรักของพระองค์ ได้เห็นถึงความสัตย์ซื่อที่มีต่อ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่มีต่อเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนนี้ที่เราอธิษฐานเผื่อสำหรับคนที่อยู่ที่บ้าน โดยเฉพาะคริสตจักร พระองค์เจ้าข้า ในค่ำคืนนี้ที่เราได้เรียนรู้ถึงการสามัคคีกันในคริสตจักร ในหมู่คณะ พระองค์เจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดนำหลายๆ คริสตจักรที่ตอนนี้ต้องเผชิญกับปัญหาโควิดก็ดี พระองค์เจ้าข้า ตอนนี้ที่คริสตจักร 30 เอง พระองค์เจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดนำพา 30 ที่เจอปัญหาวิกฤตในเรื่องของโคโรนา โคโรนาโควิด 19 นี้ พระองค์เจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดนำพา ทรงช่วยเหลือ พระองค์เจ้าข้า อย่าให้เขาตื่นตระหนก แต่ขอให้เขานั้นเฝ้าระวังในการที่เขาเองนั้นจะป้องกันโควิด 19 นี้ให้พ้นจากตัวของเขา พระองค์เจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดนำ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าโบสถ์และไม่ได้นมัสการก็ตาม แต่ขอให้พระองค์จะทรงโปรดนำให้ชีวิต สมาชิกในคริสตจักรทุกคนที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่ ถึงแม้ว่าจะเจอกับปัญหาโควิดเข้ามา แต่ขอให้เขาเองนั้นทุกคนที่จะมีใจในการที่จะนมัสการพระเจ้า จะมีใจในการที่จะสรรเสริญพระเจ้า แม้ว่าจะไม่ได้ไปนมัสการที่โบสถ์ก็ตาม แต่ขอให้ชีวิตของเขา ครอบครัวของเขา ที่จะมารวมตัวกันในการที่จะสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ที่จะยกย่องพระนามของพระองค์ ขอให้พระองค์จะทรงโปรดนำพา และเชื่อว่าพระองค์จะทรงให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม โควิดนี้ที่จะไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะนมัสการพระเจ้า แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอให้พระองค์จะทรงโปรดนำพาผู้นำคริสตจักรที่จะเข้มแข็ง แล้วก็ที่จะเป็นผู้นำที่ดี เป็นกำลังสำคัญให้กับคนในคริสตจักรด้วย ขอบคุณพระองค์ รวมไปถึงสำหรับคุณพ่อของอาโซเอง พระองค์เจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดนำพาและทรงช่วยเหลือ เจ็บเข่า เจ็บตามเนื้อตามตัว พระองค์เจ้าค่ะ ไม่มีอะไรที่พระเจ้ารักษาไม่ได้ ขอให้พระองค์จะทรงโปรดนำพาและทรงช่วยเหลือ ให้ความเชื่อของพ่ออาโซเองที่จะมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้รักษา เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกพระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ไม่มีโรคไหนที่พระเจ้ารักษาไม่ได้ ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ และขอให้ทั้งคุณพ่อของอาโซเอง แล้วก็ตัวอาโซเองที่เผชิญกับปวดเข่าปวดข้อต่างๆ รวมไปถึงเจ็บปวดในเรื่องของร่างกายตามเนื้อตามตัวต่างๆ ขอพระองค์จะทรงโปรดนำ แตะต้องรักษาและให้ทุกอย่างเองนะ ที่จะได้รับการทรงนำที่มาจากพระองค์ และให้ครอบครัวของอาโซเอง รวมทั้งอาโซเองด้วยเช่นเดียวกันที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ที่จะเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเองจะเป็นผู้รักษา และพระเจ้าเองนั้นจะให้ครอบครัวได้กลับมามีชีวิตที่สดใส แล้วก็ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของตัวเขา แล้วก็ตัวพ่อของอาโซเองด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้พระองค์จะทรงโปรดนำคำอธิษฐานของเราในค่ำคืนนี้ ที่พระองค์เองนั้นจะตอบคำอธิษฐาน แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะให้เป็นจริง ดังที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ ขอฝากคำอธิษฐานไว้กับพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน Guiqlanq ma arlawq. Nymrcif Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoer nae ghaq bifnaeq laf-eu maqaer, guiqlanq sharnaeq laf-eu maqaer, saqlaqma miqbyan-anr guiqlanq huiqma de. Nymr pov ghawqni saqlaqma arsaq saq-aer pov maqngeur-a, maqngeur-a, maqngeur-a siq arlawq. Aqkar nar khawfni Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoer-anr nae ghaq bifnaeq laf gar noeqtmq ma arlawq. Nymrcif aryamq-anr guiqlanq huiq lof-aer saqlaqma khawfni Miqyaer bosav de arlawq. Nymrcif hawnuq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf arsaq saq-aer keuvlar mae arlawq. Teumirnae ngar tiqpov par-aer khof ma arlawq. Nyiq sawq cif, nymrcif nar beu yaerdawq nar shardawq ghaq aryamq-anr aqduimaf tiqkawv lof joerlar nga lawr arlawq. Nyiq sawq cif nar yaerdawq kawq-eu aryamq yaerdawq kawq-eu tif gar nae saqlaq arsaq guiqlanq dawqmaeq gar khawfni tiqkawv lof parmawr joer ma laer kurcawq jeq pyeuf ma. Janr janr oeq mir ngae mir nar khawfni yaqguq aryamq arlawq Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-anr mawr joer ma. Hawr nae jawrnan nan khawfni aqda saqlof arjeq guiqlanq dawqmaeq gar khawfni mawr joer ma arlawq. Hawr nae jawr jawr tiqnan nan nan-anr paw arlawq aqyuif nyir deuq-or, saqlaq dzardzaq aryamq laer yawshuif shuif laer janrdov laf-anr nae jawrnan jawr tiqnan nan nan-anr paw arlawq 12 laf-anr saqlaq arsanq aqyawf saqlaq dzardzaq-eu aryamq-anr khawfni maeqlar mae laer, khoeryamq-anr khawfni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq aqyuif nyir deuq-or. ဒီည အစီအစဉ်မှာ ပါဝင်ပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီည အစီအစဉ်မှာတော့ အဆုံးသတ်ခါနီးပါပြီလို့ မနက်ဖြန်ညနေမှာလည်း 7 နာရီခွဲမှာ ပြန်လည်ဆုံတွေ့ဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဟုတ်နဲ့ ပြီးတော့ ကြာသပတေးနေ့ည 7 နာရီခွဲမှာလည်း လူငယ်အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ တနင်္ဂနွေနေ့ မနက် 10 နာရီကနေ 12 နာရီ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း အစီအစဉ်မှာလည်း ပြန်လည်တွေ့ဆုံရမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ပြီးတော့ တနင်္လာနေ့ ကျမတို့ နေ့လယ် ဝိညာဉ်ရေးရာအစာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ နေ့လယ် 12 နာရီ 1 နာရီအထိ ကျမတို့ အစီအစဉ်အသစ်အနေနဲ့ လုပ်ဆောင်နေပါတယ်လို့။ အဲ့ဒီ တနင်္လာနေ့ နေ့လယ် 12 နာရီ အစီအစဉ်မှာလည်း ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်းကို လာပြီးတော့မှ ဝိညာဉ်အစာ အတူတကွ စားရအောင်ဆိုမှ စားရအောင်လို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Nymrcif aryamq-anr arlawq caw tae naeqlaf armyav ghaq nga laer nar, 55 ghaq jawr nga arlawq. 55 ghaq guiqlanq huiqma de. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr nymrcif ngamaf nae danqbae-anr nae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni jawrnaeq laf-eu guiqlanq huiqma arlawq 55 ghaq. Hawr nae arlawq, gar nae nar yaerdawq kawq nymr paw nae jawrdov laf-eu yawqjeq navluf khawfni caw tae nae hawr naeq laf yawf laer paraer jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif heugar nae nar, aqduimaf arsaq saq-ir heu, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Nyiq sawq cif parmawr joer ma de. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer jawrgar nae oe-eu nuisar of laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqluf javluf laer aer-awr nae, nymrcif-eu aryamq heu nar arsaq heugar saq ma arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav.